إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hadirin jamaah salat Jum'ah rahimani wa rahimakumullah. Kita menyadari bahwasanya kita sangatlah lemah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena kelemahan kita itulah kita meminta maunah, pertolongan, bantuan dari Allah Subhanahu wa taala. Kita menyadari bahwasanya kita banyak salah, dosa, khilaf kepada Allah Subhanahu wa taala. Karenanya kita banyak-banyak beristighfar, memohon ampun atas segala dosa dan kesalahan kita. Kita menyadari bahwasanya kita makhluk yang bodoh, jahil, zalim kepada Allah Subhanahu wa taala. Karenanya kita meminta petunjuk, bimbingan, ilmu dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah salat Jum'ah rahimani wa rahimakumullah. Ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan jagat raya ini, bumi, langit dan seluruh isinya, termasuk kita manusia di dalamnya, maka Allah Subhanahu wa taala menawarkan amanah untuk tunduk taat sebagai khalifatullah kepada makhluk-makhluknya. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Ahzab ayat 72, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna 'aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ard wal-jibal fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Sesungguhnya kami menawarkan amanah untuk tunduk taat alas samawati wal ard, kepada langit, kepada bumi, wal jibal, kepada gunung. Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Akan tetapi mereka tidak mampu untuk memikul amanah tersebut. Wa ashfaqna minha, dan mereka merasa berat. Wa hamalahal insan, dan pada akhirnya Allah amanahkan amanah yang berat itu sebagai khalifatullah kepada manusia. Kemudian Allah Subhanahu wa taala firmankan, innahu kana zaluman jahula. Sesungguhnya manusia itu zalim. Sesungguhnya manusia itu jahil di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Pertanyaannya hadirin sekalian yang dirahmati oleh Allah, di manakah letak kezaliman dan kejahilian manusia ini? Padahal ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia, memberikan amanah kepadanya, amanah yang sangat berat ini, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan bekal kepadanya akal yang cerdas,
yang dengan akal itulah manusia mampu untuk berfikir mengelola alam semesta ini. Allah Subhanahu wa taala juga memberikan kepadanya bentuk rupa yang sempurna dibandingkan dengan makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala yang lain. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh kami telah menciptakan manusia dalam bentuk rupa ciptaan yang sempurna. Akan tetapi tetap Allah katakan innahu kana zaluman jahulan. Sesungguhnya manusia itu zalim. Sesungguhnya manusia itu jahil di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan hadirin sekalian jamaah salat Jumat rahimani wa rahimakumullah, dalam perjalanannya manusia mampu untuk menjawab tantangan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam surah At-Tin Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan 4 hal. Wat-tin, demi pohon tin. Waz-zaitun, demi minyak zaitun. Wa turi sinin, demi gunung Tursina. Wa hadzal baladil amin, demi negeri Mekah Madinah yang aman. Ayat ini menunjukkan bahwasanya manusia mampu untuk mengelola keempat hal ini. Manusia mampu untuk mengelola pohon hutan maksudnya. Manusia mampu untuk mengelola az-zaitun, minyak zaitun, minyak. Manusia mampu mengelola waturi sinin, gunung. Dan manusia mampu untuk pergi ke Baitullah, Masjidil Haram, untuk haji dan umrah. Bahkan manusia mampu untuk menjawab tantangan Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ar-Rahman ayat 33. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ma'syaral jinni wal ins." Wahai segenap jin dan manusia, in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ard fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Wahai segenap jin dan manusia, jika kalian mampu untuk menembus 7 penjuru langit dan bumi, fanfudhu, tembuslah, gapailah, capailah. La tanfudhuna illa bisultan. Kalian tidak akan mampu menggapainya kecuali dengan kecerdasan, kekuatan yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kalian. Alhamdulillah, di zaman modern saat sekarang ini kita melihat sesungguhnya manusia mampu untuk menjawab tantangan Allah Subhanahu wa taala dalam surat Ar-Rahman ayat 33 ini. Manusia mampu untuk mengarungi luasnya alam semesta ini. Manusia mampu pergi ke bulan, ke planet-planet yang jauh di atas sana. Karena manusia diberikan kecerdasan, kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala. Manusia mampu untuk berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain dengan secepatnya. Manusia mampu untuk mengakses informasi dengan teknologi informasi komunikasi yang ditemukan oleh manusia di zaman modern saat sekarang ini. Hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, namun tetap Allah katakan innahu kana zaluman jahula. Sesungguhnya manusia itu zalim. Sesungguhnya manusia itu jahil di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi hadirin sekalian, di manakah letak kezaliman dan kejahilian manusia? Itulah yang dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah ayat 13. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza qila lahum aminu kama amanan nas. Dan apabila dikatakan kepada mereka, berimanlah kalian sebagaimana telah berimannya manusia. Ayat ini turun
memerintahkan kepada orang kafir, orang munafik untuk beriman sebagaimana Rasulullah dan para sahabatnya telah beriman. Lalu apa jawaban mereka? Qalu anu'minu kama amanas sufaha. Mereka bertanya, apakah kami akan beriman sebagaimana telah berimannya orang-orang bodoh itu? As-sufaha, dungu, bodoh, lebih bodoh daripada bodoh. Mereka menganggap Rasulullah dan para sahabatnya as-sufaha, orang-orang yang bodoh. Namun pernyataan ini dibalik oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan Rasulullah dan para sahabatnya yang bodoh. Bukan Rasulullah dan para sahabatnya yang as-sufaha. Innahum humus sufaha. Sesungguhnya mereka lah orang-orang kafir, itulah orang-orang yang bodoh itu. Walakin la ya'lamun, akan tetapi mereka tidak mengetahuinya. Jelaslah hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala bahwa hakikat kezaliman, hakikat kejahiliahan yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala di sini adalah ketika seseorang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika seseorang telah mengimani Allah Subhanahu wa taala, dia mengimani adanya malaikat Allah Subhanahu wa taala, tidak ragu-ragu akan kebenaran Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala telah turunkan kepada baginda Rasulullah, dan dia yakin akan kebenaran yaumul akhir, hari akhirat. Dia tidak ragu-ragu akan kebenaran adanya kenikmatan di surga dan azab siksa di neraka, dan dia menerima qadar, takdir, keputusan, ketentuan Allah Subhanahu wa taala, maka sesungguhnya dia adalah orang-orang yang cerdas di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi sebaliknya hadirin sekalian, sekalipun di mata manusia dia adalah orang yang pintar, orang yang cerdas, akan tetapi dia tidak beriman kepada Allah, ragu-ragu akan kebenaran Al-Quran. Dia tidak yakin akan adanya yaumul akhir, hari akhir. Dia tidak yakin akan adanya surga dan neraka Allah Subhanahu wa taala. Maka pada sesungguhnya dia adalah orang-orang yang zalim di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Inna syirka la zulmun adzim. Sesungguhnya kesyirikan itu adalah kezaliman yang besar di sisi Allah. Innamal musyrikuna najas. Sesungguhnya kemusyrikan itu najis di hadapan Allah. Wal kafiruna humuz zalimun. Sesungguhnya orang-orang kafir, mereka lah orang-orang yang zalim di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karenanya hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah mengajarkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebuah doa, dan Rasulullah mengajarkan kepada kita umat. Doa itu terdapat di dalam surah Al-Imran ayat 8. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Tuhan kami, la tuzigh qulubana, janganlah engkau condongkan hati kami, janganlah engkau bolak-balik hati kami, ba'da idh hadaitana, setelah engkau berikan hidayah kepada kami. Hidayah yang dimaksudkan di sini adalah hidayah keislaman, keimanan, ketakwaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita semua. Wa hab lana min ladunka rahmah, dan berikanlah dari sisimu rahmat, kasih sayang. Innaka antal wahhab, sesungguhnya engkau maha pemberi. Karenanya hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita mudawamahkan doa ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala menguatkan iman kita, keluarga kita, masyarakat kita dalam menyambut dan melaksanakan bulan suci Ramadan yang sebentar lagi akan datang.
Kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga keislaman, keimanan, ketakwaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita dimanapun, kapanpun, dan dalam kondisi apapun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayat wadh dzikril hakim. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. وقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض الله عن الصحابة رسول الله أجمعين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحابه وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات فيا قاضي الحاجة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.